E ora pronti via che si va a fare sentiero DH Colle di San Giorgio, giù di qua. Piccolo rilancio. E giù. Alla prossima. Ciao a tutti.